Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab hnub no yuav rov muab ib zaj neej neeg coj los tham pub rau peb txhua leej txhua tus tau mloog dua thiab. Zaj neej neeg no nws kuj tuaj ntawm ib tug txiv, ib leej txiv kuj tau muab tuaj rau kuv tham ua ntej nws txoj sia yuav tu. Tiam sis lub sij hawm uas kuv yuav muab txoj neej neeg, nws txoj neej neeg no tham ces nws twb tau tag lub neej txoj sia lawm. Ua ntej nws yuav tag lub neej txoj sia, nws tau hais tias, me tub, yog koj muaj YouTube no ces kuv yuav muab kuv zaj neej neeg tu tu siab, muaj lub npe tias Ntsuag Nom lub neej lwj siab, muaj zog es tsis cuag muaj hmoo, ua zoo los tsis tau ntuj ntoo, thaum kawg txoj sia los xaus, thaum pib rau thaum laus los lub neej yeej tsis txawv qub. Nws zaj neej neeg no kuj yog ib zaj neej neeg tu siab. Nws niam tham rau kuv kev tham kev quaj. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv los teev tsis tau kuv lub kua muag thiab, kuv cia li quaj nrog nws thiab. Nws zaj neej neeg tub txom lub neej ntsuag nom lwj siab. Nws niam yug tau nws muaj li peb lub hlis xwb ces nws niam kuj tau tag lub neej txoj sia tso lawv pab txiv tub ua ntsuag. Lawv kuj muaj peb kwv tij, nws kuj yog tus yau. Yog li ntawd, tau ib lub xyoos tom qab nws txiv kuj tau mus yuav ib tug niam yau los nrog lawv nyob, los ua lawv niam. Yog li ntawd, los nyob nyob ib ntus tom qab, nws kuj muaj li plaub xyoos tsib xyoos ntawd, nws txiv mas yog ib tug tub rog, lus Mab hais tias ib tug thab ham. Yog ib tug thab ham ces nws yeej mus laj mus kam mus ua kam lawm tsheej kaum tawm hnub mas los tsev li ob peb hnub. Ces kuj tso nws nrog nws niam lawv niam yau nyob. Ces nyob nyob muaj ib zaug nws txiv tau los tom tshav rog los txog, nws niam los kuj tsis nyob, kuj mus teb lawm thiab, tseg nws thiab nkawd ib kwv tij zov tsev. Nws txiv sab sab txawm muab rab phom coj los tso rau pem hauv plag, txawm tsis nco hais tias muab tso kom deb me nyuam yaus txoj kev uas me nyuam yaus ua si thiab lauj. Ces muab tso pem plag xwb ces nws txiv cia li pais pw tim txaj qhua lawm. Ces nkawd ib kwv tij txawm khiav los mus kov rab phom. Khiav los mus kov rab phom ces tab tom tus tij ho tuaj pem lub ntsis phom. Tus kwv uas yog tub txos no kuj tau tuaj nram tus qib phom. Ib tug kawm ib ya, me nyuam yaus tsis paub mas pheej muab tsom tias cas lub qhov dub lus no hauv. Ces niag nram no tsis paub thiab ces ntsiab ub ntsiab no kov ntsiab ub ntsiab no nyem ces thiaj li nyem raug tus qib, ces thiaj li txhais ces thiaj raug tus tij laug. Ces thaum lub sij hawm rab phom nrov phooj ces nws txiv kuj sawv tsees tim txaj los pais. Ces me nyuam yaus ua phom nrov ces me nyuam yaus quaj. Ces nws yog tus ua raug nws tus tij laug ces nws thiaj quaj quaj, ho tus tij laug ces pw ntshav liab vog. Tus tij laug thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces los nyob tau ib ntus tom qab no, nws hnub nyoog muaj li 11 12 xyoos los nws txiv yeej tseem ua nws txiv txoj kam qub, nws txiv yeej niaj hnub mus tsheej kaum tawm hnub ib tog hli mas los ib lwm. Ces tseg nws nrog nws niam nyob, niam yau nyob. Ces ua tib neeg nyob ces tsis yog luag yug ces luag tseem hlub thiab los yeej hlub tsis pes tsawg os ib tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus. Hnub nyoog 11 12 xyoos xwb los niam yau yeej muab nws yuam mus de zaub nyuj zaub nees, mus liaj mus teb tej li lawm. Ces muaj tej zaum nws mus de zaub nyuj zaub nees ces yog ncaj tej qho muaj zaub nyuj zaub nees ntau es de tau sai thiab tau ntau raws li lub siab xav, ces rov los txog tsev thiaj tau mov noj, thiaj tau pw hauv lub tsev, pw hauv lub txaj. Tej hnub uas mus ncaj tej qho tsis muaj zaub nyuj zaub nees ntau, ces de de tsaus ntuj ntais los twb tsis tau li uas niam yau lub siab xav thiab. Los txog tsev ces yuav mag cem thiab yuav mag ntaus, tsis pub pw hauv tsev, mov los tsis pub rau noj. Muaj tej hmo no no nws tas zog, yuav mus hauv tsev los lawv kaw qhov rooj lawm, mus los tsam lawv ntaus, ces pw nraum maum kaum lauj, nrog aub nrog npua pw nraum maum kaum, khooj nraum maum kaum. No no ces quaj ntsuj ntshiv, muaj tej hmo kuj dhau hmo pw kaj ntug, muaj tej hmo muaj qee zaus los tsis pub mus tsev, tsis pub mov rau nws noj, ua hauj lwm tsis tau raws lub siab xav ces muab nws ntaus ntaus tuag tseej tsig xwb, ua rau nws mob laug nyob rau lub sij hawm uas nws muaj hnub nyoog 11 12 xyoos lawm. Muaj qee hmo tej niam hlob niam ntxawm tej phauj luag tuaj ze lawv lub tsev, ces nws kuj quaj ntsuj ntshiv ntawm maum kaum. Ces ncaj tej tug neeg siab zoo uas hlub nws, ces kuj hais tias leej twg es quaj quaj pw ntawm no na, quaj ntsuj ntshiv no. Ces niam yau kuj ho mam teb hais tias, niag txos los mas, niag tub tub nkeeg es kuv muab cem cem es tsis kam los pw hauv tsev es thiaj pw nraum ko xwb. Ces ncaj tus siab zoo ces lawv kuj hais tias, me tub, txhob pw no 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 koj, tsij mus lawm hauv tsev mog. Rub zog nws tes los plhws taub hau, ces coj nws nkag hauv tsev lawm. Yog thaum tej niam hlob niam ntxawm tej phauj coj nws nkag hauv tsev lawm, ces niam yau kuj tsis hais li cas thiab, vim rau qhov hais tias nws txiv kuj tseem mus ua laj ua kam lawm. Tsam ib ntsis nws txiv los txog ces ho muaj tus ntau ncauj tham rau nws txiv, nws txiv ho cem niam yau thiab. Ces nws lub neej ntsuag lwj siab, yeej raug cem raug ntaus. Tej thaum nyob puag tom teb, ua hauj lwm tsis tau li lub siab xav, mag ntaus tuag lawm tsheej tsig, tuag lawm tsheej hnub, es tsim los, es twb yuav tsaus ntuj es luag twb mus luag tsev, es nws mam li los xwb. Ntuj ib tsoom me kwv tij nkauj muam nraug nus, lub neej ntsuag es leej twg tsis tau taug ces leej twg tsis paub os. Leej twg tsis tau ua ces tsis paub hais tias txoj kev ntsuag nws iab siab thiab lwj siab npaum li cas. Ces nws txiv kuj mus ua tub rog, coom uas nws txiv tau tag lub neej txoj sia rau tom hav zoov lawm thiab. Nws txiv mas tau tag lub neej txoj sia rau tom hav zoov, lawv twb mus nrhiav tsis laib coj los ua dab ua qhua. Neeg phem muab tua thawb poob rau hauv hav dej lawm, ces yeej nrhiav tsis tau los ua dab ua qhua los tav ntuj no. Ces xyov yog tim txoj hmoo los xyov yog tim dab tsi, nws loj hlob los mus nto hluas. Nyob rau txheej ntawd mas tsoom nom tsoom tswv nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no, tseem kees cov tib neeg tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, mus kawm ua thab ham mus kawm ua doctor lossis yog ua kws tshuaj, kawm tsav nyob hoom, kawm tsav tsheb coj los pab lub teb chaws. Luag muaj niam muaj txiv ces luag tso luag tub luag kiv mus kawm txawj kawm ntse tag. Nws tsis muaj niam muaj txiv ces niam yau tsuas hais tias mus lawm es leej twg yuav pab ua liaj ua teb. Niam yau tsis pub nws mus ces nws thiaj li tsis laib mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm txawj kawm ntse nrog luag lwm leej lwm tus. Yog li ntawd nws thiaj li, ua li Hmoob hais, nws thiaj li yog ib tug neeg ruam lub hlwb. Tsis txawj tsis ntse ces txawm koj txawj lus luag tias neeg ruam, tsis yog hais tias koj tsis paub hais lus, luag yuav hais tias koj yog neeg ruam. Ces cas pes niam yau tsis pub mus ces kuj tsis laib mus kawm lauj. Ces nws hlob nto hluas los nws kuj yog ib tug neeg uas muaj lub dag lub zog loj, muaj zog tshaj li lwm leej lwm tus thiab. Hais txog luaj teb ntov ntoo, kwv dej kwv taws, tsis muaj ib tug yuav ua tau tshaj nws li. Nws yuav poj niam los los nws mus luaj teb ntov ntoo, luaj tej lub zoov loj li loj, tsom tej lub zoov ntsuab xiab luaj thiab tsis ntshai tej ntoo loj hauv li. Los ua cas ua tib neeg nyob es nim zoo li tej laus niam txiv piv txoj lus hais tias muaj zog tsis cuag muaj hmoo. Sawv daws ua tib daim teb ua ke xwb, kem ciam xwb los cas txij li luag ciam kiag mus es nim zoo zoo ntsuab xiab, es txij kiag yus ciam ces nim tuag daj ntuas xwb, nplej nim daj ntuas xwb. Es nws thiaj tham hais tias yog tim txoj hmoo lossis yog tim niam thiab txiv tsis tau zoo looj mem. Txiv tuag rau dej tshoob, tsis tau txiv coj los ua dab ua qhua, es yus los ua lub neej es thiaj li khwv dab tsi los khwv tsis nce tes, los xyov yog tim yus txoj koob txoj hmoo, yus tiam daim ntawd yeej los ua ntsuag, yeej los txom nyem pluag kob huam los ua cas. Nws thiaj li tau txiav txim siab hais tias txoj hmoo phem tag npaum no, es cia yus txhob nyob tos txoj hmoo, tso es yus mus caum txoj hmoo. Nyob rau lub caij ntawd, tsoom kwv tsoom tij kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus sib tw khiav zom zaws mus rau Thaib teb, vam thiab cia siab yuav mus kom dhau seb mus puas txog lub teb chaws thib peb. Nws kuj tau khiav caum kwv caum tij ib txhia phooj ywg. Lub xum nws mus nyob ua ntej tshaj plaws nws thiaj li tau khiav mus nyob rau lub xum Vib Nais. Nws mus nyob tau twb tsis tau muaj ib xyoos ntawd ces kuj tau hnov hais tias nws muaj ib co kwv tij uas sib rog sib law nyob teb chaws Nplog ua ke no tau khiav los rau Txhiaj Kham lawm thiab. Nws thiaj li tau khiav mus rau pem mus caum kwv tij pem. Ces mus nyob pem los koj yuav laib mus tim ub los yeej tsis yooj yim. Yeej yuav tsum yog hais tias tus niam yuav tsum muaj ib co neej tsa uas txheeb txheeb ntawm tus niam lub xub ntiag nyob rau sab Amelikas ua ntej. Tus niam tsis muaj los tus txiv yuav tsum muaj ib co kwv tij txheeb txheeb ze ze nyob rau sab tim Amelikas ua ntej lawm. Luag ua ntaub ntawv hav pab kas lossis yog hais tias luag lav koj lees koj mas koj thiaj li yuav mus dhau thiab, yog tsis li ntawd ces koj tsis muaj cai yuav mus tim ub thiab. Yog li ntawd npaum nkaus li txoj hmoo tsis muaj, muaj zog es tsis cuag muaj hmoo tiag tiag. Ua neeg nyob yus tsis muaj hmoo lawm ces ua dab tsi los yeej tsis zoo. Yog li ntawd nws kuj tsis tau mus xam phaj mus tsis laib Meskas thiab. Nws kuj lam nyob Thaib teb. Lub sij hawm nws nyob rau Thaib teb ntawd nws kuj muaj mob muaj nkeeg tej coj mus kuaj kws tshuaj hais tias yog txheej thaum nws tseem me, yog mob laug lawm. Ces nws thiaj li tau tham tawm hais tias thaum nws lub neej ua ntsuag ciaj yeej tu tu siab, ua tsis tau li lawv lub siab xav ces lawv tsis qhia koj, lawv cem cem koj, lawv ntaus ntaus koj, lawv muab koj, thaum lawv chim tuaj ces lawv tsis paub hais tias tus qws loj thiab tus qws me li. Tus loj tus me los yog tus nyob ncaj kev ces lawv ntsiab tus ntawd ntaus koj xwb. Yog li ntawd, nws thiaj li mob mob laug, ces nws thiaj li tau muab yeeb coj los ua tshuaj. Mus haus yeeb rau kuj nyob tau lawm. Rov los ces los nyob hnub puav ho mob, ntuj tshav ntuj nag los yeej mob, ntuj yuav los nag los yeej mob ib lwm, ntuj yuav tshav los yeej mob ib lwm. Cov neeg mob laug ces nws zoo li no. Yog li nws thiaj tau haus mus haus los nws thiaj tau ua ib tug neeg quav yeeb lawm. Ces ua ntej uas nws yuav haus yeeb ntawd mas vim yog nws txoj kev mob laug los ntawm niam yau, tsis yog yus niam yug yus ces lawv tsis hlub yus es lawv ntaus ntaus yus es yus thiaj mob laug. Ces nws nyob nyob rau Thaib teb tau muaj 8 xyoo 9 xyoo, muaj ib txhia kwv tij lawv kuj khiav dhau mus rau sab tim ub lub teb chaws thib peb lawm. Muaj ib txhia kuj sib tuav hauv yuav khiav rov qab los lub teb chaws Nplog. Ces nws los kuj xam phaj tsis laib mus thiab, nws poj niam los kuj tsis muaj txheeb ze yuav mus rau tim ub, ho nws los kuj tsis muaj cov kwv tij uas mus rau tim ub uas yuav tos thiab. Yog li nws xav tau zoo los thiaj tau txoj phem, nws thiaj li ua siab khiav rov qab nrog tsoom kwv tsoom tij rov qab los rau lub teb chaws Nplog. Thaum rov los txog rau lub teb chaws Nplog lawm, tsoom nom tswv Thaib kuj kau faib ib leeg ib qho nyiaj. Nws kuj tau coj los pauv tau li 20 tawm choj thiab. Thaum los txog teb chaws Nplog, nws kuj tsis yog ib tug neeg txom nyem thiab, nws kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj me ntsis me ntsis. Yog hais tias tau kawm txawj kawm ntse thiab lub laj lim tswv yim zoo, ces nws yuav coj mus ntxeev ua lag ua luam tej zaum nws lub neej yuav muaj. Los xyov yog hais tias tiam ntawd los pluag, tiam ntawd los txom nyem, ces ua zaj twg los yeej txom nyem, los yeej tsis paub li na tsoom kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Ib xyoo rho ib choj los siv, nyob nyob 10 tawm xyoo tom qab no, nws tej nyiaj choj thiaj tag, nws los thiaj tau rais rov los ua ib tug neeg txom nyem poob rov los rau lub teb chaws Nplog. Yog li ntawd nyob nyob nws thiaj li tau lub teb chaws uas tsoom nom tswv xa lawv los nyob ntawd, liaj teb kuj ho tsis pov khawv pes tsawg thiab, lawv thiaj tau khiav rov qab mus rau lawv lub qub zog uas thaum nws ib txwm nyob loj hlob. Nws los nyob tod los tsis muaj liaj muaj av, yuav yog neeg txom nyem. Ces nyob nyob nws kuj muaj tej qub mob huam tuaj, ces thiaj li ua rau nws tau tag lub neej txoj sia lawm. Nws lub neej lwj siab ntxhov plawv ua ntsuag no ua ntsuag ciaj, puag thaum me los txog rau thaum laus. Tu siab npaum li cas ib tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus. Nyob rau lub sij hawm no leej twg tseem muaj niam thiab muaj txiv, tsis hais tus hlob tus yau, koj tseem muaj niam muaj txiv es kav tsij mloog mloog lus nawb mog txim txiaj. Yus txoj hmoo zoo, yus thiaj li yug los nyob muaj niam muaj txiv txhij. Muab piv rau cov uas txoj hmoo tsis zoo, yug los muaj niam los tsis muaj txiv, muaj txiv los tsis muaj niam. Txom nyem npaum li cas leej twg tsis tau raug leej twg tsis paub os mog. Yog koj niam koj txiv tseem muaj txoj sia nyob es kav tsij hlub hlub lawv, ho yog koj tseem yau no los kav tsij mloog mloog lus, rau siab kawm ntaub kawm ntawv. Yus tseem muaj niam muaj txiv ces yeej yog ib qho zoo tshaj nawb mog. Thaum kawg no kuv zaj neej neeg tub txom lub neej lwj siab, muaj zog tsis cuag muaj hmoo, tu siab thaum pib los rau thaum xaus, thaum me los rau thaum laus, txog hnub uas nws puv 120 xyoo, rov qab coj nws lub cev coj los faus tseg rau nws lub qub zog thaum nws ib txwm nyob loj hlob. Los xaus li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau.